Пукалӧ коркӧ Сӧлӧ баб аслас кильчӧ вылын да шогалӧ. Котӧртӧ Порсь и шуӧ: «Сӧлӧ баб, а мый нӧ тэ сэтшӧм жугыль? Нисьӧ вошӧмыд, нисьӧ сюрӧмыд сӧмын». А Сӧлӧ бабыс шуӧ: «А талун менам нимлун, а некод эз нимӧд, некод эз чолӧмав, и весиг ни ӧти козин эз сет». Порсь шуӧ: «Сӧлӧ баб, а видзӧдлы, кутшӧм менам крукыля, ӧвӧсньыд да мича бӧж. Вай ме тэныд сійӧс козьнала». Нетшыштіс Порсь ассьыс бӧжсӧ и козьналіс Сӧлӧ баблы. А Сӧлӧ баб шуӧ: «Збыль тай, ичӧт да крука, меным сой вылӧ лӧсьыд браслет лоас». Пысаліс аслас сояс браслет моз Порсьлысь бӧжсӧ. Сэсся коркӧ мунӧ дінтісӧ Кань Малань и шуӧ: «Сӧлӧ баб, ме тэныд кӧсъя козьнавны ассьым бӧжӧс. Видзӧдлы, кутшӧм сійӧ мича да дона». И сетіс Сӧлӧ баблы ассьыс бӧжсӧ. Сэсся котӧртӧ Пон Сирпинь и шуӧ: «Сӧлӧ баб, а менам зэв бур бӧж. Ставсӧ кылӧ, ставсӧ тӧдӧ, зэв муса, на тэныд менсьым бӧжӧс. Сӧмын эн ло сэтшӧм жугыльӧн, Сӧлӧ баб». Сӧлӧ баб шуӧ: «Да меным и сідзи нин нимкодь. Сы мында бӧж меным козьналісны талун». Сэсся пу вылысь чеччыштіс Ур и шуӧ: «Видзӧдлы, Сӧлӧ баб, кутшӧм менам яръюгыд да пашкыр бӧжӧй. Босьты менсьым бӧжӧс, Сӧлӧ баб». И сетіс Сӧлӧ баблы ассьыс бӧжсӧ. Сэсся кыськӧ скачӧн локтіс Пон Макс. Сійӧ ачыс гӧрд гӧна, а бӧжыс сылӧн дзик еджыд. И шуӧ: «Ме став водзас медся мича. Сы вӧсна ме зэв ёна тшапитча и нырӧс вылӧ кута. Босьт менсьым бӧжӧс, менам медся мича бӧжӧй». Босьтіс Сӧлӧ баб и Макс понлысь бӧжсӧ. Сэсся коркӧ воис вӧрысь Ош. Киня улас мыйкӧ вайӧ. И сетӧ Сӧлӧ баблы пож. И шуӧ: «Сӧлӧ баб, босьт тайӧ пожсӧ, кӧть и кыклаті розялӧма нин, но мый вылӧ кӧ да туяс». А Сӧлӧ баб шуӧ: «Мый вылӧ мен тайӧ розя пожйыс туйны вермас?» А Ош сэки шуӧ: «А тэныд зэв уна бӧж козьналісны. Тэ сійӧ бӧжъяссӧ тэч тайӧ пожъяс, и лоас тэныд букет». Сӧлӧ баб сідзи и вӧчис. Пукталіс став бӧжсӧ, сувтӧдаліс пожъяс, и збыль, быттьӧ дзоридзьяс чурсвидзӧны. Пуктіс тайӧ пожсӧ лабич вылӧ да и шуӧ: «Муса ёртъяс, вайӧ пыра ме дорӧ, ме тіянӧс чайӧн юктӧда, кӧлачӧн, сакарӧн да шаньгаӧн. Ме дона гӧсьтъясӧс важӧн нин виччыся». Пырисны став ёртъяс Сӧлӧ баб дорӧ, пуксисны самӧвар гӧгӧр и кутісны юны чай. А Сӧлӧ баб ыджыд сакар кусӧкысь быдӧнлы торйӧдӧ да быдӧнлы шуалӧ: «Ті сакарсӧ энӧ курччалӧй, ті тшӧка саяс сюйӧй да вӧляникысь нюнялӧй. Чайыд сэки чӧскыдджык лоӧ». Дыр найӧ пукалісны, сакар нёнялісны, кӧлач латшкисны да шаньга сёйисны. А сэсся кывзісны Сӧлӧ баблысь мойдъяс, чукӧртчӧмӧн мунісны гуляйтны сикт пасьтала. Вот сэтшӧм мойд выйым Соломония Пылаевалӧн. Эм кӧ тіян нӧшта мойдъяс коми кыв вылын, висьталӧй и ті, ме ёна кута виччысьны. Став бурсӧ тіянлы, муса коми войтыр.